Umqeqeshi weBanyana Banyana uDesiree Ellis ujongene nowona mngeni mkhulu sukela waqeqesha lamaqobakazi ngasekhaya. Uya kulomdlalo ke ngaphandle kwabadlali bakhe abathathu abangompondo zihlanjiwe kweliqela. Omnye kwabadlali kufumaniseke enentsholongwane ye-COVID-19 ngelixa omnye behlala naye kwigumbi elinye kuthiwe makazenze ikheswa. Eli qela ligqejw'elingophiyo iduma emva kokuba ifolosi yalo u-Thembi ethe wafumana umonzakalo. Yes, it's a big setback for us, losing the likes of Thembi and so on. But we just have to continue to look forward and prepare the best that we can with the players that we have available and give our best. We know what's happening. We have to stick together. We have a great bunch of players who can play different roles. So this is where we all have to come in and step up. Kodwa nangona kunjalo eli qela lasekhaya linabo abadlali abanokwazi ukuwenza umsebenzi xa imeko zimaxongo ngoluhlobo. We're just going to give it all on the field. Somebody said if you have to live, you have to leave your leg on the field, please do that. We'll fix you after that. Zizakuqhawuka zihlangana ke kulomdlalo kuba iTunisia lelinye lamaqela atshotshentla kwibhola ekhatywayo yabasetyhini kweli lizwekazi. Kodwa ke baza kudibana nembila zithutha kuba lamaqobokazana asekhaya abhoka isicuku kwaye afuna ukuyiphumelela letumente azibekele indawo nakwindebe yehlabathi yonyak'ozayo.